Pidaging nawegang matur sisip titiang Ratu Dwagung Lingsir. Rasa kangup titiang ri kanjekan mangkin ngeton linggih Cokor Déwa maka kalih. Punapi kadi Ida Sang Hyang Surya tatkala nyinaring panjak-panjak duéné saha daging panjak duéné sami. Kéwanten wénten lungsuran titiang mangkin. Pregata Cokor Déwa ngesengin kriana patih bawadana duéné sami. Janten kamanah antuk titiang wénten pidabdab Cokor Déwa. Tatkala Cokor Déwa nyakrawerti kadi mangkin, indayang ledang Cokor Déwa mangkin. Picayang ring titiang, ring bawadana para mantri sami. Mangda titiang uning. Matur sisip pamit lugra titiang Ratu. Madaging pisan sakadi atur pangabih linggih. Sakéwanten yéning dados tilu ngiring Ida Cening Bagus, mangda prasida tangkil dumun iriki ring paseban. Sapisanan raris beli ngruntuhang bebaosan. Napi yukti daging bebaosan beli, mangda titiang sareng sami sawirya. Mendah saja kuras. Nggih, titiang. Men pianak lah dija. Mangda dia yanak, tedun mangkin iriki ring ajeng sapunika. Oh, cepok. Ah, inggih, inggih, titiang mana. Benak, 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 dia dorong putra, oh. Menah, menah, jalan, jalan. Nang mani, Déwa. Ngamitang lugra matur sisip titiang Aji kalih Ibu. Kadi nadaksara wénten dedauhan, mangda prasida titiang tangkil di ajeng kadi mangkin, manawita wénten pawilangan sané mabuat katiba ring titiang, inggih durusang Aji. Lekas, adi sangat inggih, Déwa. Singgih titiang. Nah, kéto masih pianak Aji makan. Paman bawadana tanda mantri, kéto masih banyak. Yén buat kemelahan bumi, kemelahan jagat, rasa sing sandang, gelah kelawan paman kang raos. Kéné mawan. Sida lantas gumin gelah nemu né madan gemah ripah loh. Sing mula tuah sangkan subaktin paman. Kéto masih subaktin yéné banyak. Boya punika sangkaning déwék titiang kriana patih duéné sami. Boya wénten sapunika. Puniki sangkaning Cokor Déwa becik ngamel jagat duéné. Asih kalawan baktiné sami sampun mamargi, sapunika Ratu Déwagung. Nah, Paman. Inggih, titiang. Pamekas unteng bebaosan gerah dina jani, sing yén nilep. Mula ngunduk nang tuah iya cening. Ning, nang mai Déwa. Ning, da nyén Déwa salah tampi beneng jani kapin aji. Disubané nyén suud Déwa ngamargiang né madan riasta asrama. Aji kadén suba lingsir. Pét bén mani, bén puan séda lantas aji. Sing yén aji ngelah putra lén kén déwa, mula tuah déwa putran aji sinunggil. Nah, pangidih aji nyekapin déwa. Iya, terus. Sekondén yén déwa ngentin nglinggih aji beneng janiné, patut déwa majalan. Selah banyak déwané makejang. Sekondén déwa madeg nata, pang makejang. Tawang déwa, banyak-banyak déwané kanti ka muka segara. Mangda Beneh. Yén sing déwa kal kemu, nyén nawang nak ragan déwané. Inggih, inggih, Ratu Déwagung Putra. Risampun manah-manahang titiang baos Ida Anaké Lingsir, punika déwan patuté. Duaning Ratu jaga ngentos linggih Ida Anaké Lingsir, patut Cokor Déwa tedun mangkin nampek ring para jana duéné. Saking désa pradésa, saking gunung rauh ring tepi siring, naler ring pasisi segara, Ratu Agung. Irika Cokor Déwa macecingak raris. Duaning Ida Anaké Lingsir sampun ngamargiang sané kabaos tan kertih puniki. Kesané tunggilé segara kertih, Ratu Déwagung. Cingak irika mangkin panjak-panjak duéné sampun ipun mresihin segara. Napi sampun ipun nyuciang segara. Mapan ring teleng segara jaga mapinunas tirta amerta anggén ring sarwa praniné sami. Nika wantah kapatutan Cokor Déwa mangkin. Satmaka nunas saja ring Dang Guru sané nénten mawujud kadi mangkin sapunika. Tiang. Olih di panyingakan I Déwané kena panimbun nangka. Kénkén maka sujatiné kayun I Déwané. Apan ibu nak malunan ngrasayang né madan pangantenan anyar sing kéto. Abekas. Cening mantu ta I Déwa. Titiang. Né jani sekenang san kayun I Déwané matur kapining ibu, itu masih kapining I Aji. Apan di pelengané jani nak I Déwa nguasayang belin I Déwané. Ibu sing bani. Pamekas matur I Déwa pang melah-melah, las carya kayun I Déwané lakar ngiringang baos I Aji. Sangkaning wetu nulus I Déwané matur kapining ibu, nang tegarang né jani matur né. Nunas lugra matur sisip titiang Ratu Aji Agung, ping kalih Ibu Agung. Risampuné wénten tel pawacanan Aji kalih Ibu asapunika, yukti kaselengagan manah titiang. Napi ngawinan asapunika? Bes wau yukti titiang jangkep alaki rabi, sané mangkin Aji kalih Ibu jagi ngutus Ida I Beli lunga mrika, Aji. Inggih. Risampuné manah-manahin titiang. Aji mriki ring puri Kauripan, nangun karya ageng. Yéning sampun sangkané Aji kalih Ibu, ngastitiang jagat Ajiné mangdané prasida ajeg. Kalih panjak Ajiné makasami, mangdané prasida ngamangguhang karahayuan kasekertan ring jagaté. Napi malih jagi aturan titiang? Mangdané titiang nénten tiwaling Aji. Inggih, titiang gumanti ngiringang durus Aji. Ning, suksma pesan ibuné. Yén kéné sing pocol dadiné ibu ngelah mantu nak ibu I Déwa, rasa di paban ibuné jang ibu, baktin I Déwané kapining ibu, guru rupakan I Déwané, kéto masih kapining jagat Kauripané, suksma ibuné, suksma. Inggih, Ibu. Ning. Ya. Dadiné suksma Aji benengin janiné, kapin kayun Déwané. Nah, pamekas, Ning. Sekondén yén Déwa kalunga kemu, bin mani semeng, pang sida Déwa mamarga. Pang sing ngawah pamargin Déwané. Mamitang lugra, Aji, kalih Ibu. Wau makleteg éling titiang. Saling ké titiang kutus wau pacang lunga, mrika ka panepi siring ka gunung, rauhing ka segara. Titiang wantah sairing. Napi mawinan asapunika? Mangda macihna bakti titiang ngiring Aji kalih Ibu. Saling ké wau lunga, kadi rasuk urip titiang katur ring angan Aji kalih Ibu. Utama pesan paminah I Déwané, sané mangkin sapunapi, Ibu Agung? Nggih. Titiang. Cara raos Ajiné busan, Sekonén déwa marga ingetang nunas ica di merajan. Dumadak dumadik sekar nunas ican déwa, labda karya pamargin déwané sida sidana. Titiang sairing. Aji di puri malu. Ibu kal ka purian malu kudamdam. Inggih, durus Ibu. Inggih, yén sapunika puput bebaosané raris pamargi Cokor Déwa. Ngiring beliau. Napi wénten malih jaga punika baos ring déwék titiang? Disubané ada baos Ida Anaké Lingsir Hajin gelah, Paman. Inggih. Dini mara gelah inget. Gelah lakar énggal madeg nata, ngentosin linggih Ida Anaké Lingsir. Gelah mustikané jani matawangang déwék. Pang da nyén tan roh panjak-panjak gelah né ada di panepi siring. Rumasat gelah madarma suaka tekén di patagihan sami, Paman. Kadi atur titiang wau, saking meled manah titiang, mana kantun Cokor Déwa iring titiang ngentosin Ida Anaké Lingsir. Kéwanten pinunas titiang. Ageng gumanti yasa kertin Cokor Déwa. Ageng naler gegodané. Pamargi puniki dahat mautama pisan. Nampek ring sajeroning panjak-panjak Cokor Déwa. Bin besik ini, Paman. Inggih. Nah, manian disubané gelah madeg nata. Tutugang sangyan baktin pamané ngayah mamarekan ini di puri. Mapan gelah kalintang nubela pesan gelah, Paman. Inggih. Tiosan tekén to, Paman. Inggih. Kalintang sengka, kéweh suka. Pinaka murdan jagat, ngamong panjak liu, rumasat mesel kakul yén rasayang gelah, Paman. Wantah patut kadi wecanan Cokor Déwa, kéwanten yén sampun Cokor Déwa maguru ring panjak-panjak duéné. Irika jaga wetu silih asih punika. Cokor Déwa suéca ring panjak. Panjak bakti ring Cokor Déwa. Sida. Yén ten nika nemu gelang, janten Cokor Déwa. Pang sida mapanuk bakti kelawan suécané. Inggih, inggih, wantah. Kresep gelah, Paman. Cara dua, inggih, inggih. Mapan bin mani gelah lakar lunga. Patut Paman yén ngiring Ida Anaké Lingsir di puri. Inggih, sapunika. Naler Ratu Agung Istri Cokor Déwa. Mangkin ulengang kayun nunas ica ring Bagawanta, naler ring kamimitan Cokor Déwa. Mogi riwastu pamarginé labda karya sida kasapangguh. Nggih, punika titiang mapamit dumun. Nah, panjak-panjak. Lautang, Paman. Ya, Bu. Duaning sané mangkin beli jagi lunga, mirib santuk pamrajan. Bénjang semeng pastika beli lunga. Inggih. Déwa sampunang madué kayun sumanang saya. Kémaon beli becik-becik mamargi. Sadéréngé beli jagi lunga, ngiring san ka pamrajan, nunas ica riin ring Ida Sang Hyang Pramakawi. Dumugi prasida labda karya pamargin beliné, Beli Agung. Bin mani gelah lakar lunga. Nggih. Gelah lakar ka gedong. Mangkin. Oh. Mangkin nggih. Gedong.